Возьмите 10 рублей. Нет. Мне не надо 10. Дайте мне 5, я непременно выкуплю. Кык валтӥсь геройёс. Спектакльын соослэн нимъёссы ӧвӧл, соос пӧртэмесь но кыкназы но кужмоесь. Асьсэлэн улон шоры учконзы, яратонзы. Максим Григорьевлэн героез чурыт, йӧнъяськись адями, нош Анастасия Шубиналэн зэмлыко, чылкыт сюлэмо. Со сыӵе улонын улэ, кытын ӧвӧл солэн туж матысь адямиосыз, со огназ. Огназ. Но и со уг быгаты со улонэз аслыз карыны. Самое главное, шуод-а, мар-а, та спектакльын со ог-огдэ кылны, и со улонын но. Йӧскалык театрлэн сцена вылаз Фёдор Достоевскийлэн произведениезъя пуктэм «Кроткая» спектаклез малпаськытӥсь, йырвизьмес бергатӥсь, сюлэмез бугыртӥсь шуыны луоз. Татын Достоевскийлэн кылыз нырысьсэ чузъяське. Достоевский, он просто не стареет, он не может выйти за пределы внимания. Это умение передать боль за своих персонажей так, что ты непроизвольно становишься соучастником его экскурса в глубины человеческого сознания. Таизлэн спектакльмылэн темаез сыӵе со, вот, кыӵе ке но театрын ор карыса уг кесяськы, а ваньмыз кыӵе ке но Достоевскийлэн, кызьы луэгес пушкын, весь вань жугиськон, весь вань сыӵе конфликтэз соослэн пушказы. И сое уката но секытгес и шудыны но, возьматыны но артистъёслы. Сцена вылын артистъёс ог-огенызы верасько, пумен учкисьлы но вазисько. Таӵе амалэн спектакль театрын нырысьсэ. Опять вспыхнул. Опять глаза загорелись. Мне это очень понравилось. Повернулась и тотчас вышла. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Во всём уже